во. Ӏилманхоша деча тешалах, ширача замалахь хиннай мара баха ховш хиннабац вай дай. Дарбан хишта, цӀенача хьасташта хам бе ховш хиннача вай даьша йита яхий ганз лорае декхарийла ва вай хӀаравар. Цхьаболча наха из декхар мишта кхоачашду дувц тха сюжете. Таханарча дийнахьа дарбан хиш, хьасташ дукха да вай мехка. Хий наха санна чӀоагӀа эшаш да са мел доаллача хӀаман. Наха, баьцовгӀашта, хьайбашта, цунца дувзаденна да вай деррига вахар. Хий мел эшаш да кхетадеш, вай даьша цох массаза хьурмат деш хиннад. Из долча мара баха ховш хиннабац уж. Цар лорадеш, хам беш лелаяь ганз боча хила еза вай. Цхьаболча бахархоша из гӀулакх теркалдац, чӀоагӀа ийрча моттиге нийсъелар ГӀазикоа. Бахархоша яхачох, укхаза дукха хий зехьа долаш латта цхьа бутт ха я, цох бӀарчча Ӏам хьахиннаб. ХьегӀеш, из хала волаш унахо ва тха. Тхо тахан пурара мета, е кӀоарга бутт ба вай, аьннад аз. Е чкъаьрий хийца цаӀ дергда вай укхо. Но из дӀара кӀоарга боккъала, дӀахаза саг вале, из кӀоарга тоабе тхона боккъала, е улица мел ваха саг, бала болаш латта кӀоарга ба тха. Цхьаккха хӀама деций, цӀенхий ма дий, Ӏовжаш латтар. ТӀаккха ахча дӀа ца луш, е укхаза багӀаш бола нах бале, ераш бехке ба. Кхо ма боацаш, та ер хӀана доадо? Иштта цу тайпара ийрча сурт нийсденнар укх метте ГӀазикоарча администраце дехар де кӀаьдвеннача наха шоай низ дӀакъайлабе кӀоаг. Аз магӀа мо картина яр да, кӀаьнкаш гулбаь хьона, се юкъе яь хьона, е гох дӀабакъар со я. Машен ца, тхоай унахоца чудоагӀача хана, машен тӀехьаяла йиш йолаш яцар. Иштта бакъ алац ба е кӀоаг. Аз укх чу се ӀочугӀар кхерам болаш да, е ялар да. Хий лораде дезаш хилар кхетадеш ба дукхагӀа бола бахархой. Из къаьстта хьаяьккхар таханарча опросо. Вай бахархоша чӀоагӀа хий харц ца лелаш кхет сона, бакъдар аьлча, хӀана аьлча, хий чӀоагӀа лораде дезаш вай бохам ба из, хӀана аьлча, хий эггара цӀенагӀа дола, эггара дезагӀа дола хӀама дий из, лораде дезар вай из дикагӀа. Баьшкара, цӀагӀа маслахьан дувцаш, хий ца доагӀача мехка доадер къалоархаш да. Потому что деза лаьрхӀа да из. Ӏарбий мехка вайна ма хов, хий доацаш хила ма, дукха нах ле ма ле хий доацаш. Но на сегодняшний день хӀанз Европе хьажача, цига кӀезига ха яьккха да тхо даха. Цига чӀоагӀа бережно относиться ду хинна. Вай долча, что я заметила, хӀанз дукха моттигаш я запросто дий, просто хий Ӏоухаш латташ Ӏанна. Просто ша утеплить ца де духьа дий, тӀехьа кана хӀама елла, хий просто Ӏоухий цар. Бусалба дин долча чӀоагӀа харцахьа да хиш бӀехдар, цох хьурмат ца дар. Цох лаьца дувцаш Исламски института кулгалхочо Аушев Мухьаммад-Башира аьлар. بسم الله الرحمن الرحيم. Хий, бакъдар аьлча, бусалба дина чӀоагӀа лакха лоаттаду цун хьурмат. Хий ца хилча саг тӀазъяь вах, даа хӀама доацачо. ТӀаккха цу хин хьурмат Ӏа ца дича дий хьона, из хий яхар да хӀама, массо а хӀама вай хӀама дий хьона цу хица дувзаденна долаш. Даже ламаз эца вола саг форда йисте вагӀе, кхоччо цо хий кхарзача, кхы дӀахо ца кхарзача, дикагӀа долаш, кхы ца кхарзача, карахӀат долаш дий хьона, кхы дӀахо кхарзар. Иштта дий хьона цу хин хьурмат яь, бусалба дина хий чӀоагӀа лораду. Бусалба наха тӀа хьакъ да хин хьурмат дар, хий лорадар дий хьона. Из хий бӀехдергдоацаш да хӀама дар. Цхьацца дола къамаш санна, хий кӀезига долча мехкашка вай дахаш даларе, цох дукха хам бе мегар вай. Из доацаш хиларца ювзаенна халонаш еце, совленна из ца доаде хьажа деза вай. Из масса йолча оагӀорахьара нийса хургда.